Guarda Florestál Baucau entrega arma presaun do ar hamutuk unidade neen ba PCIC. Diresaun Nasionál Protesaun Guarda Florestál liuhusi Servisu Korpu Guarda Florestál Munisípiu Baucau entrega arma presaun do ar hamutuk unidade neen ho marka Sharp Tiger, hodi entrega ba ekipa Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, hodi kontinua prosesu tuir dalan legál. Arma branka sira-ne'e prende, balun prende hahú kedas husi tinan 2022 to'o tinan 2025, maibé foin mak entrega ba autoridade seguransa iha Servisu Munisipál Agrikultura Baucau. Xefe Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Octávio da Costa Araújo hateten, PCIC servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Floresta atu rekolla hotu bens apreendidu ne'ebé durante ne'e guarda munisípiu sira halo apreensaun. Xefe PCIC ne'e husu ba sidadaun hotu iha territóriu nasionál ne'ebé mak uza presaun do ar, motosserra ne'ebé sidadaun sira uza, estraga animál no ai-horis sira ne'ebé Estadu proteje, atu entrega ba autoridade seguransa. Ami-nia prezensa ohin loron mai iha munisípiu Baucau, hanesan atividade kontinuasaun husi atividade ne'ebé mak la'o tiha ona, kooperasaun servisu entre PCIC ho Sekretaria Estadu das Florestas. Iha kooperasaun ne'e, atividade servisu esensiál ka primeiru ne'ebé mak ami hala'o maka atu rekolla hotu bens apreendidos sira ne'ebé mak durante ne'e ita-nia guarda sira iha munisípiu iha territóriu Timor laran sira halo apreensaun. Ezemplu, sira halo apreensaun ba iha arma presaun do ar, motosserra, ou kualkér ekipamentus ne'ebé maka ita-nia sidadaun sira uza hodi destrui ka estragus animál sira ka ou ai-horis ne'ebé mak Estadu proteje. Sin, atividade importante tebetebes, tanba atividade ne'ebé mak sira halo ne'e fó prejuízu tebetebes ba iha Estadu. Para além de ne'e, konsta mós ona iha lei penál, artigu 217, kona-ba ema sé de'it bandu atu estraga, sunu, transporta animál protejidu ka ou ai-horis ne'ebé mak Estadu proteje. Entaun, ida-ne'e hanesan mós medida preventiva ida para atividade ne'e labele kontinua. Xefe Departamentu Guarda Florestál Apolinário Freitas hateten, depois de entrega presaun do ar ba PCIC, parte ekipa Guarda Floresta Munisípiu Baucau sei kontinua halo apreensaun atu proteje ba animál no ai-horis sira ne'ebé protejidu. Liuhusi atuasaun patrullamentu guarda nian iha terrenu, wainhira to'o iha terrenu, barak maka husik hela iha fatin, sira halai lakon. I balun kolega sira kuandu atu bá halo operasaun iha ai-laran, atu halo kontrola ba ita-nia rekursu ne'e, ema balun rai hela iha uma to'os nian, entaun hetan ita foti. Ne'e mak rai hela ne'e. Husi 2024, 22 to'o 25 nian. Planu ba oin ida-ne'e ita kontinua halo operasaun kontinua hanesan ne'e, ne'ebé karik ema ruma maka iha presaun do ar ne'e iha uma, di'ak liu bá aprezenta ba iha autoridade polisiál, atu nune'e entrega diretamente, hodi labele difikulta ba nia an rasik. Wainhira nia lori tun lori sa'e de'it iha ai-laran mós ita bele halo atuasaun. Enkuantu ekipa Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál rekolla ona arma presaun do ar hamutuk 100 resin, motosserra no seluk tan, ne'ebé sei kontinua prosesu tuir dalan legál. Feliciano Venâncio Belo, GMN.